Evocación sentimental. Nada quedó de abril. Era distinto abril entonces, había alegría y rastro de mejillones en la escollera, canciones a la orilla del crepúsculo, pretendientes vanamente apostados en las esquinas, tras las persianas verdes remendadas, tras los geranios alimentados con moñigos de percherones lentos. Espiábamos la variación anormal de la chaqueta a cuadros, príncipe de Gales. Los pañuelos de rayón, blancos como palomas en el pecho, zapatos de charol como bombillas negras, silbidos largos, insinuantes, cuchillos de gasa sobre la piel. Si mamá se entera, o vecinas al acecho de honras ajenas, y más tarde los gitanos del bar moderno, tamboril de silla, canción de salmuera o la voz del musclaira. Arrilluan que la rosa está cubano, felices tiempos de reyes asequibles. Alfonso XIII, borbónico y flemático, pasaba como pasan los reyes, con majestad por el ensanche, cuando íbamos a entregar los largos calzoncillos de felpa a Inogar hermanos, confecciones grises, atardeceres de máquina Sigma, Werden, Singer, me inclino por la Singer. Cansan menos los riñones, pero una tarde de abril entonces, en el rompeolas, compensaba 364 días de viajes ensoñados. Haciendo calados, dobladillos, festones, es posible llegar hasta Suecia. John Gilbert y Greta Garbo se aman tiernamente, respetuosamente, imposiblemente. La tabla de encarar puede ser una vasta llanura de amores gauchos y la curva para el vientre una ensenada donde atraquen veleros olorosos en betel y especias, con marinos dispuestos a la muerte, por Jen Harlow. Pero a veces pasaban múltiples vocingleras por la calle. Visca Macià, que es catalá, Morí Cambó, que es un cabró, y papá habló con un marino de bigotes amarillos en un mercante. Sobre la hamaca, la luna, Benicàssim, era la misma que la de Mazarrón. Llegamos a un puerto entre rocas doradas, parientes, fotografías animadas, tardes por la glorieta, en sillones de mimbre, paipais de cartón blanco, con anuncios del alimento Sloan. Nada quedó del puerto, grúas retorcidas, patrulleros hundidos, serones cargados de alcaparras y girasoles, cascotes de bombas misteriosamente humanizadas, se oían caer después, ya de vuelta a la ciudad, como una noche impuesta que se impone gritando. Murieron pretendientes y nadie descendió a la calle, al paso de los percherones. Los geranios se agostaron en cenizas amarillas. Luego volvieron otras tardes de abril, no aquellas, muertas ya para siempre. Los gitanos perdieron duende, no cantaban, tosían de noche bajo el relente, cuando cosíamos tristes arreglos de vestidos viejos para mutilados cuerpos de posguerra, incivil, inmutables. Más allá de esta ventana, de esta persiana, de estas macetas vacías como planetas, deshabitados los palos grises para tender la ropa, azoteas de arenisca y ladrillos desportillados, negras chimeneas rotas y amarillos jaramagos sobre tejados en erosión. In memoriam, a una profesora de historia. Aprendí la interminable lista de reyes godos y el mundo no fue mío, ni tu historia violeta como tus orejas de doncella. Si acaso, en las cálidas tardes con principiante trompeta, como fondo melódico, tu mano de profesora culta dividió mi mundo proletario, saber o no saber. La cuestión era aceptar un blanco destino de burócrata o emigrar al mundo de los que nada habían perdido nunca, ni tan siquiera cuando cruzó el estrecho el último rey godo. Fabulosas tus historias de hijos buenos, redentores de su madre la bandera, cajeros de banco, aspirantes a directores de banco, asépticos buenos, higiénicos sin remordimientos. Inútil historia la de mi clase, por ti y por mí desconocida entonces, cuando eras una princesa omnipotente, y yo un juglar de versos vergonzosos, ni siquiera conocedor de tu sexo, ni tu tiempo. Pasaron rápidos años como tardes. Aprendí tu lista y tu frontera, tu nombre, tu nostalgia, y cuando acaso tenía respuesta a tus palabras, incluso a tu bella patraña de hijos godos, reyes buenos, ya era tarde, y te enterraron ignorante de mi sabiduría, que tú empezaste sin nadie concluyera, de mi amor de juglar, princesa de una historia, nada dialéctica, por la que tú pasaste como pasa un rey bueno, con majestad.
una educación sentimental. En nuestro país ha estallado una guerra. No se asusten ustedes porque se trata de una guerra blanca, donde las víctimas propias serán cada día menores y las víctimas enemigas, a millones de millones, se concretarán a unos microscópicos vacilos que, en sí mismos, resultan aquel aforismo que nos asegura que no hay enemigo pequeño. Sí, la guerra de que hablamos hoy es una guerra sanitaria, un ataque masivo, un toque de generala contra la enfermedad del romanticismo, contra la tuberculosis del noticiario universal. Neohumanismo. Insuficientemente dotados para cosmonautas, elegimos el duro tobogán de las humanidades, saber el mal de cada siglo, a veces emborracharnos en honor a Amenofis y otras del desangelado Diógenes, Catulo, el arcipreste, el colectivo autor del Roman de Renard, o Villon, tan ahorcado y algo cabreado por las risas de los incipientes burgueses de París. Placeres prohibidos a los cosmonautas. Así tampoco entramos en el juego del hierro y el carbón, el acero, del acero el tornillo, del tornillo el planeta, del planeta el cielo. Y Dios hace las maletas sin que nadie se angustie, solo Graham, un compañero humanista algo filibustero, lamenta en la BBC la extinción de toda fuente literaria. Es cierto, los humanistas a la vieja usanza quedaremos un tanto al margen del humanismo, de la automoción y las sopas preparadas, pero ¿quiénes salvarán las industrias del étil y las gorras militares? Si en el perfecto mundo del futuro, Exétodo y Filonada, no reivindicáramos el White Horse a voz en grito y sacáramos nuestra amarilla lengua al paso de los cosmonautas. Verano y humo. Ya sabemos lo que cuesta vencer la resistencia tenaz de dos piernas unidas, el sabor de algún aliento amargo, el aire de madrugada en nuestras fauces, y el cuerpo resultó torpe al despertar o se quejó triste por un frío olvidado. Y sin embargo, más de una vez se nos otoñizan los árboles, brilla la calle bajo la lluvia amarilla, damos lumbre a un paseante solitario por el puerto y silbamos una melodía ramplona, ya tarde, cuando los veleros mienten puertos ansiados y el aire salino no pregunta, ¿quién no teme perder lo que no ama? El buen amor. Amores porque sí, certificados amarillos en cajas de caoba con flores esmaltadas, junto al jabón de olor en cajones de madera repujada, cómodas donde descansa mi paz el ajuar, encajes de bolillo y letras bordadas, siglas de un contrato territorial, celosos lindes de una ciudad de sábanas almidonadas, gastos cálculos de menstruos regulares, celosos termómetros de infiel temperatura, vaginas díscolas, hijos imprevistos, atribuibles a la voluntad de Dios, Padre al fin y al cabo, lentos días sin preguntas, sin respuestas, pequeño y gran mundo en orden porque sí, la vaciedad del mundo, más allá de las pinturas ya funcionales en las paredes, del cucú que marca la hora del regreso, de las cuentas, de las cenas sorprendentes, especiales recetas misteriosas de vecinas nuevas, aventuras exóticas por mares de sofrito y olorosas especies, o bien relojes de zozobra y un primo hermano habitual a las 4:15, porteras dormidas, despiertas súbitamente y amores, ¿por qué no? A las tardes, sin más solución que noches que concluyen, que días que amanecen para anochecer, que no tendrán jardines con moreras, ni bancos de cemento tras los setos, como antes, cuando todavía era posible algún misterio, más allá de los labios besados, silenciosos, ahora como un mundo prohibido sin lluvias, sin fronteras, un vasto mundo de venas heladas, ramajes de bosques horrorosos, sin pájaros ni estrellas, donde no cabe el miedo ni el valor. El hombre que sabía demasiado, para ellos un número era simplemente una razón. Silencioso, alto, estrecho, blanco, recordad al amigo que tenía la misteriosa ciencia del bien y del mal, bajo el código marmóreo de las condiciones objetivas y de la interpretación dialéctica de las diferencias existentes entre un tranviario gallego y la fabulosa compañía de tranvías.
declaró su amor racionalmente, tras aséptico análisis implacable de objetivas condiciones, a una muchacha en otro tiempo capaz de vagar hasta el puerto de noche y contemplar las aguas sin discernir la cantidad precisa de cloro para desinfectarlas. Bajo su mano, la muchacha aprendió a comportarse según el imperativo constante de la objetividad, y juntos emprendieron el duro camino del amor como un hecho eliminador de contradicciones subjetivas. Desórdenes misteriosos de una conciencia enfrentada a la perversión de los estímulos de la sociedad clasista dominada por financieras oligarquías, objetivamente condicionadas por la tendencia a la concentración correspondiente, a la etapa fatalmente agónica del capitalismo, y además porque la suma de dos ideales tiene una sencilla interpretación geométrica, álgebra moderna, Birkhoff y MacLean, y un mal día, mal interpretadas sus palabras, tuvo que marchar a tierras lejanas con la muchacha aleccionada, experta ya en dibujar coordenadas exponentes de la tristeza de los borrachos melancólicos, porque la mala alimentación y la falta de yodos suelen abocar al hombre en la melancolía, y al marcharse con el triste amor ahogado en la zozobra, volvió el rostro como la mujer de Lot y contempló la tierra que dejaba, y sus problemas eran el fiel reflejo de un país subdesarrollado que todavía no hizo la revolución liberal, y se fue contento porque sabía las razones de su marcha y objetivamente quedaba demostrado que las contradicciones se agudizaban, y además, en los dominios de integridad más familiares, todos los ideales tienen base finita, pero existen dominios en los que no es este el caso. Álgebra moderna, Birkhoff y MacLean. Síntesis. Descalificado para la amenidad, inteligente bajo palabra de honor, silencioso y hermoso como un lirio, rubio, ceniciento, ojos de flirt, de cinecita, comprensivo por la comisura de los labios, las medias sonrisas constituían un morse inapelable, de buena cuna, apreciaba olímpicamente, compasivo, con las vulgares criaturas obligadas a gritar, reír brutalmente, acaso adentelladas con su hueso de vida, pero el amor que nada entiende, ni de razas ni colores, le trajo una doncella de hormonas alucinadas, es un decir, en la garganta la elocuencia de un penam, hablaba como imprimiendo sus huellas digitales en el aire, de cuando tuteaba a San Luis, rey de Francia, y pegaba codazos a De Gaulle, Carlitos para las amistades, poco después de aconsejar a Khrushchev que no bebiera tanto y que se cortara el bigote a Mikoyan. Difícil conciliar el silencio con la locuacidad de no mediar voluntad expresa de una síntesis cordial, y en aras de la marcha ascendente de la historia sintetizaron la tesis del Olimpo, lirio, ceniciento, y la antitesis del verbalismo fraudulento, para constituir la célula social fundamental de la Comisión Cívica Democrático-Matrimonial de la ambigua zona catalano-miquénico-balear. Otoño 40. Hasta que llega, las conversaciones alternaron un concierto de Bach. Aquella canción de la Piaf, Je vous connais, milord. Desconciertos a veces entre matrimonios demasiado acostumbrados. También silencios en la calle pulcra y luminosa de la ciudad alta. Endomingada, casi se escucha el temblor de las hojas, como de metal nervioso, pero llega exótico, amigo soltero que huele al lecho individual, sin normas en la conciencia, no entregada nunca a pasiones constantes, normativas como vicios perpetuos que amanecen con nosotros. De dos en dos vosotras le hacéis sitio, trae palabras que no oísteis hace tiempo, improvisa como si no supiera lo que ayer, en cambio, hasta su venida a ellos. Vuestros maridos taciturnos hablaron como tenderos culturales, catedráticos o negros en editoriales sobre libros de viajes, del amor en Max Scheler o en Ortega, temas de examen casi siempre mal desarrollados. Ahora los jóvenes aprenden el amor frente a visillos corridos y habitaciones, vacío, tibio el pasillo con calefacción. Las muchachas canturreando, no es posible el amor, es un sueño romántico. 40 otoños pasaron hasta la llegada del amigo imprevisto, que no ha envejecido tanto como ellos, sonríe con frecuencia, es muy capaz de besar las mejillas sin rubor. El rubor está prohibido a ciertas edades y a ciertos niveles intelectuales.
Le cercáis, utilizáis los más sutiles diálogos de novela, las intrigas más capaces, y confiesa un turbio asunto amoroso. Ella tiene 20 años y ahora finge suicidios a la orilla del teléfono. Jugáis a la mujer fatal, que mataron 2 o 3 partos, las cosas con nombre llamadas en el mercado, el diálogo con las domésticas, los largos silencios de los hijos y las hijas ofensivas, como la luz blanca en las mejillas, y dejáis para mañana, o lunes, el baño de parafina sobre el vientre o los rayos ultravioleta. Es primavera, pero todavía hiela el césped en piscinas y deportes. Él, exquisitamente, os habla como a muchachas emancipadas. Os propone jugar a la canasta, denunciando cínicamente el tópico solo atribuible a vosotros, pequeños y burgueses, propensos a, inteligentes, jugar el breve papel de clase fronteriza. También fronteriza la tarde con la noche. Le besáis suavemente los labios, como si fuera el muchacho de las citas, clausuradas a las 10 por un papá, educado a la vieja usanza, consciente del papel nocivo del relente nocturno sobre los sexos sin estrenar. El muchacho, algo calvo, ahora con lentes bifocales, no sin alarma, os propone entonces el regreso a casa. Todavía distraéis minutos de felicidad, pero volvéis y la sonrisa permanece, hasta que no sin cansancio os sentáis, y frente al espejo os parecen escasas esta noche sus respuestas de siempre. Las masas corales amaban demasiado y los domingos como nosotros, y tuvieron sonrisa desde niños, manos cálidas después palpando vida incierta, libros pocos, muchos martillo o cuerda, de cáñamo amarilla o blanca, tosca para izar casas y ahorcar pequeña vida, interiores de hogares antes de la guerra, es posible iluminables por carburo o candiles de aceite. Pertenecieron a selectos ateneos, otros a marrones ateneos de barrio, quizá de gremio. Sus ediciones económicas de Marx, Lombroso, Paracelso, San Agustín o Bakunin todavía se encuentran en montones malolientes de encantes domingueros. Y cantaron por Pascua, Rosso, Llum de la meua vida. En las esquinas del barrio, las masas corales no inquietaban a Ortega, filósofo solo preocupado por las masas taciturnas de los amaneceres de días laborables. Amaron como nosotros bastante mal, pero con más esfuerzo. Hicieron el amor a algunos, otros ya no tuvieron tiempo, podrida la hombría flácida de su muerte, porque murieron, muchos no lejos de las vías de los trenes, junto a fuentes que constan en las guías de España, para turistas de domingo, donde las flores seguramente enrojecen de sangre antigua, oculta como ríos subterráneos que ya nadie distingue. Liquidación de restos de serie. Suave es la noche, suave es la noche. Tender is the night. Entre arquitecturas blancas de villas con verjas historiadas, veredas de grava, suave es la noche. Una huella, un crujido, un paso. Sopla azul y líquido el viento de la pasión civilizada. Algo ha quemado entre las ruedas de agua. En la playa, un tablón carcomido y una guirnalda de algas. Pasarán 20 años, 20 constelaciones de cubos de hielo en vasos azulados. Entonces la armonía de Europa estribaría en un fondo de Bach, y un suicidio colectivo a 180 por hora. Un alcoholizado se llevó a la tierra el secreto del sufrimiento por la impenetrabilidad, la asepsia del agua corriente y dentífricos destructores de la nicotina. Francis Scott Fitzgerald, excesivamente inteligente para engullir el mundo de cada día, como una espesa melaza sobre las tostadas. Gauguin, periodista, su padre, escribió artículos notables. La libertad, decía, es una dignidad popular, y sin embargo murió rumbo a Lima, donde Pablo cumpliría 11 años una mañana, a las 11:15 de junio 1859. Marinero, después de un buque de carga, descubrió los olores, el salazón, las brumas de Bretaña,
siempre amarilla, las bajamares infinitas. Entonces, cuando parece que la huida del mar lleva consigo nuestros males oscuros, la ira abstracta, pero todavía sirvió en las filas de aquel ejército que no supo cortar el avance prusiano. Bismarck comentaba que el soldado francés era cobarde y tan ligero como su ropa interior. Nada experto en socialismo utópico, recordaría tal vez a su padre cuando el ejército de Thiers fusilaba a los redactores del Journal Officiel. No muy al día, nunca supo que Marx, judío alemán, hubiera escrito: esos mártires han penetrado en el gran corazón de la clase obrera. Inútil aclararlo. Eran los días de la Comuna. Atraído por los cafés concierto, la sensación caldosa del buen mundo, Gauguin quiso tener faltriquera, y el suelo firme para una sombra por todos respetada. Pintaba los domingos paisajes inseguros. El impresionismo ya no era una pirueta, y las duquesas de la Tercera República tenían su moneda. Durante la semana era un probo agente bursátil, muy alabado por Arosa, coleccionista de pizarro y gran connoisseur. En la agencia de cambio, Bertin le describen como un joven severo, de impecable levita y bigote, algo provocativo pero correcto hasta el bostezo, incluso algo lento en las respuestas como los pajes o los gobernadores del Banco de Francia, casado en Copenhague. Tuvo hijos y siguió pintando los domingos en la bolsa. Aseguraban cada vez estaba más distante, y los clientes que complacían en la tristeza por un joven antaño tan prometedor. Nadie sabe cómo consiguiera romper el abrazo mañero de un cuerpo blando y propicio, aunque fétido el aliento, amanecido, recuerde la elemental biología que respalda el amor, ni cómo consiguiera prescindir de las raíces. Sus hijos le tenían por un padre severo, pero humano, en suma un padre de manual pedagógico finisecular. Viajero en Panamá, París, Bruselas o Bretaña, sus pinceles fueron debilitando el cosquilleo de cualquier remordimiento. Su derecho a la locura fue ratificado por Vincent van Gogh, aunque en Arles todo demuestra que durmieron en habitaciones separadas. En el Café Voltaire intentó comprender los versos que leía Mallarmé. Stephens insistía, pero Gauguin permanecía silencioso. Hubiera querido pintar aquellos versos, mas no tenían color ni tan siquiera una emoción humana. No bastaba la huida de la bolsa del desayuno normativo, las mismas palabras que repiten siempre si los cuerpos no cambian. En Tahití, las autoridades miran con recelo al extranjero blanco amante de canacas. No entendieron que intentaba objetivar lo subjetivo y que la animalidad tierna de las canacas era casi el fin del viaje vital de Paul Gauguin. Desterrado a las Marquesas, conoció la cárcel por sospechoso de no infundir sospechas. En París se le tenía por un snob empedernido, solo algunas nativas conocían su impotencia pasajera, y que Lord Scorps era un pretexto para olvidar las negras sillerías de las lonjas, el cucú de un comedor de Copenhague, un viaje a Lima con una madre triste, las pedantes charlas del Café Voltaire y sobre todo los incomprensibles versos de Stéphane Mallarmé. Las huidas. Las muchachas doradas precipitan el verano, el rapto se realiza al relente, rumorosas acacias dialogan con el mar. Pesado en el silencio, melodías inciertas, mienten recuerdos que no son nuestros. Fornicación neoclásica, en un mueble playero, pluriempleo de pescador villano en su rincón. Las muchachas doradas juegan con las venas como un arpa, son lentas y no cantan, a lo sumo te abrazan mientras pierden. Hay regresos de esta patria, como habrá otoño, y en palidez morirán estos senos. Inútil esa cabeza, girará entonces en una risa loca al sol de invierno. Y hay que volver por un paseo con verjas historiadas, buscar palabras que emplacen otra huida, retener manos y estar dispuesto a creer que todo sería diferente. Si cruzáramos la noche del olvido, por separado, pensaremos luego que hace tiempo ya planeamos el triunfo y el fracaso, la huida y el regreso, que lo terrible fuera volver a insistir en el empeño de prolongar la realidad más que el deseo. No corras, papá, cada 10.000 kilómetros o cada 6 meses. Quite la tapa del distribuidor, saque el rotor y ponga 3, 4 gotas de aceite en el filtro colocado en el centro del eje rotor.
También, ciertamente, debería aplicar una ligera capa de grasa al patín del ruptor. De lo contrario, nunca llegará usted a Palm Beach. No, nunca llegará usted a Palm Beach. ¿Acaso cada 10.000 kilómetros o cada 6 meses limpia los electrodos con un cepillo metálico? Su torpeza dominará a sus manos bajo pesos menos gratos que el de los senos. En abril los erizos mienten flor, y hasta los cantantes de izquierda se columpian en sus bufandas. Saben que el depósito del elixir está en el maletero y no dejan que descienda el nivel. Se llama Mim, casi como una dinastía, que lo esperen en Palm Beach. Usted no ha nacido para llegar a Palm Beach. A veces el testigo se enciende cuando los faros alumbran con luz de carretera. A veces el testigo se enciende al conectar el interruptor general del alumbrado, y en otros casos la permanencia o extinción del testigo advierte las anomalías en el funcionamiento. No mienta a las rapaces oceánicas, en esta autopista no murió nadie que hubiera lubricado a tiempo la timonería. Usted nunca estuvo de acuerdo con William James. Usted nunca leyó quizá a William James, ni comprobó el nivel de su aceite, ni cambió el elemento filtrante. La vida es un conjunto de movimientos hacia el éxito, y usted equivocó su herramienta. No, por favor, no se jacte de tanto amor perdido, ni moralice a costa del espacio y el tiempo. Tuvo un rincón donde mentir su épica, una mujer propia que no supo serle infiel, el derecho a opinar entre gentes más ignorantes, y un amante en la playa a la que nunca llegará. Usted era uno de esos degeneradores que ha fatigado el coginete de empuje y ha causado un desgaste prematuro en los foros de embrague.